nplej txhawv los nplej twb txawj daj. Hnub no koj lub neej yuav zoo, mas koj tus kheej yuav tsum yog tus npaj. Nplej txhawv nplej twb txawj siav. Koj lub neej yog hais tias koj xav tau kev kaj siab, koj xav muaj lub neej zoo, mas koj tus kheej yuav yog tus uas nqis tes mus nrhiav. Nplej yuav siav yuav tsum muaj nag. Ib tug neeg zoo thiab muaj nuj nqis yuav tsum tsis txhob yog ib tug neeg dag. Nplej yuav siav yuav tsum yog muaj nag thiab muaj dej coj los ywg thiab los ntub. Peb ua neej yog hais tias lub neej yuav zoo, yuav tsum yog peb muaj kev nkag siab sib to taub thiab sib hlub. Yog hais tias ntuj qhuav ces nplej kawg tsis muaj hnab. Yog hais tias hnub no koj tej lus koj hais cuav xwb ces luag yuav hais tias koj yog ib tug tib neeg zab. Tshav ntuj ziab ces lub yuav kawg tsis loj. Koj ua neej nyob yog tsis rau siab ces koj yuav kawg tsis tau noj. Nplej yuav tsis siav yog hais tias nplej raug cuam. Lub neej yuav tsis zoo yog hais tias koj tsis xyaum nquag. Nplej yuav tsis siav yog hais tias muaj cua los hlab. Lub neej yuav tsis zoo yog hais tias tsis muaj tus txij nkawm pab. Cov ntsiab lus no yog kuv xav tawm hauv kuv lub siab. Yog nej mloog qhov twg tsis yog, nej ho sau ntawv tuaj qhia txog nws lub ntsiab. Cov ntsiab lus no muab hais tawm nej mloog seb puas yog. Los twg yuam kev sawv daws ho sau ntawv tuaj kuv mam li kho.